Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Semoga kita diberikan limpahan rezeki dan diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala ya. Oke lor, hari ini kita mancing lagi. Kita spotnya seperti ini ya. Di paritan kita mancing puyuh ya. Nah, spotnya seperti ini. Mudahan ada hasilnya, ada rezekinya. Ya, langsung ya. Tonton ya. Kita langsung mancing. Benar, untuk umpannya kita coba ini kroto yang besar ya, anaknya angkrang yang besar seperti ini, yang besar ya, ulat bumbung, ini ulat bumbung ya, ini dan juga kalut. Nanti kalau nggak mau makan sasarannya kita ganti. Oke lur, saksikan terus ya.
pindah saja ya, kita pindah ke sana ya. Kita pindah ke sana, siapa tahu ada rezekinya. Oke, just ikuti ya. Kita coba spotnya yang baru ya. Kita belum pernah juga mancing di sini. Oke.
Oke dulur, sampai capek ya, sudah nggak dapat ikan juga kita pulang aja, panas. Oke ya, sampai ketemu di video selanjutnya. Mudah-mudahan video selanjutnya nggak boncos ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam persaudaraan, salam.